ispred sebe izazov, veliki izazov. Valja današnji dan prebroditi. Ne znamo šta će Allah odrediti da se u njemu dogodi. Nikad ne znamo kad ustanemo na sabah namaz. Šta će do jacije biti? Ne znamo. Braćo, valja čuvati. Ima jako puno naroda koje je Allah dao, ali im nije dao da imaju vlastnu kuću. Nije im odredio takvu sudbinu. Mi nismo veliki narod. 2,5 miliona ljudi koji se osjećaju ovako kako se mi osjećamo. To je jedna ulica u velikim gradovima. Vi to znate bolje od mene. Putovala ste svijetom više od mene. Ali ovo je narod kome je Bog dragi dao da sagradi svoju kuću. Da je ima. Da ima sobe, da ima svoj sprat donji, svoj gornji sprat, svoj krov, prozore, vrata, da možemo da uđemo. Dakle, da se tamo osjećamo to što se osjećamo. Valja je čuvati svaki dan, rekao sam. Idu ovi izbori za Srebrenicu, molim vas, Srebreničani ovdje, a i svi drugi. Dakle, i Vlasenčani, i Srebreničani, i Bratunčani, i oni iz Kozarca, i oni iz Prijedora, i oni iz Dervente, Višegrada i drugih mjesta. Molim vas. Bolje je, kao što sam kazao, da svake 4 godine izađemo i potvrdimo našu volju, nego da moramo krv proljevati. Dakle, naravno, kad bude trebalo i to morat ćemo. Nemamo mi tu dvojbe nikakve. I to kad bude trebalo, mi smo sinovi te zemlje, mi se ne livimo da kažemo da ćemo izaći svakome na megdan ko dira njenu suverenost. A svi koji žele sa nama živjeti, mogu živjeti sa nama u miru. Nikada nikoga ovaj narod nije ugrozio. I nikada ni protiv koga ovaj narod nije vodio rat. Protiv njega su vođeni ratovi. Ali mi kažemo, našu volju niko neće poništiti. Mi ćemo odbraniti svoju domovinu. I zato vas molim, nemojte da budemo lijeni i nemojte tamo gdje možemo jeftinije proći da plaćamo skupu cijenu našeg opstanka. Nemamo pravo na to radi naše djece koja tek stasavaju. Njima treba ta kuća, možda nama i manje treba sada u ovim godinama. Mi se spremamo za onu vječnu ahiretsku kuću, ali da bi oni došli do ahireta, oni moraju preživjeti u ovoj kući zemaljskoj. Njima ta kuća treba. Zato je naša obaveza, ja vas molim, da o ovome imamo potpunu svijest kao narod i kao zajednica muslimana. Nemojte da ovo smatramo marginalnim pitanjem.